Assalamu alaikum, mari mu xibaarun pay gilli xaran Mauritanie Télévision kan ŋa. Xibaarun po hana ŋa ni keme lenki bete ke a ga ni janvier hillo ŋa sine 2020, jamaane ke yummanke Mohamed Ould Cheikh El Ghazouani, yo a da kaho sigindi ke xati ya, a ga ni Conseil des ministres be ga taxundi koyi su ya kono. Conseil des ministres ke sere be ga ɲa yummankaxu ŋa, a ni jamaane ke yummanke ŋa Mohamed Cheikh Ould Ghazouani. Be ga sigi do jamaane noxon xibaare ŋa, a da bakke dabari ke xati ya gelli koy dangindi ke, ma ga ni ku bito ke xati ya kuna. Gollu ku ga wurun ke kamma ken na ta nanti de torde be ke da a ga ni Nouakchott ya kuni kam fonta here be ɲaana kuna sangalunde be kam fonta dabarini, sine ke raqi ŋa ke xati ya kuna sine kumba be ga ni kuni ga here ɲaana golŋan takilu be ga bakka ke xati ya. Katta soro ku sangalunde ŋa ti ken kara kuna sécurité ke ka katono wurunu killu be ga mat ken kara. Yo, ke ministre ya di département ke, i su katu bakka ke xati kuna nan daga kuna ku be gollu ku xali hantonga ya ti ken kara kuna. I ga yo ku be kini ya ga golŋa ti ya kuna ho ho su ga ni rona mbakkuɲe jamaane ke noxon ŋa ma torde be ke noxon ŋa ti ken kara kuna. A katono hayni golŋan takillu ku i ga dangini moxo be kuna ministre ke kuna a di kappalle muku. A di soyen ko i ke xati ya kuna ke noxon ŋa hakan ke kuna ku be ni kani ti ken kara kuna. Fadan pancu be ga dabari i dangan ti ken kara kuna nanti soro dantanto jamaane ke ke xati kuna ga sigi do golli burɲangi ɲa ti ken kara kuna. I ga here ɲaana kun kama ni kuna i ga katun i kittun caqi kama kongol burɲango i ga katun i kittun caqi kama moxo be ti ken kara. Sécurité ke kuna katun ɲaana jamaane ke noxon cu kama tinga ti ken kara kuna. Ministre ke ra tundi ke xati kuna nanti kuna anta ɲaana torde be ke noxon bani ti ken kara kuna. Ma ga ɲa jamaane ke noxon cu kama tinga katta maran kusu kama tinga kuna noxo su ga di. Mi ga ra soro sigindi kuna ke be ga ni rona mbakku ŋa ma soro be ga sigi do golli burɲango ɲa ti ken kara kuna. I ga katuno sikki kun kama ɲa kuna, i ga katuno i kittun caqi kama ti ken kara kuna ho su ga ni kuna. Sangalunde jamaane ke noxon ŋa ti ken kara katta jamaanu lemu ŋa ti ken kara ma na burun kara ŋa ti ken kara kuna. Demanu be ga fonta bakka ke xati kuna i ga katuno here ɲaana gollu ku i ga katuno tele kane moxo be. Ya ke ministre ya kuna a di soyen ko i hakan ke kuna golŋan takilu ku be ni ga ri bagani ke xati. Ho ho su ga ni sécurité n kara ɲa kuna jamaane ke noxon ŋa ti ken kara kuna nanti kuna sikka maxa soro laga ti ken kara kuna. Mi ga ri sikkun dabari kuna golŋan takilu ku ga fonta bakka ti killu su batti ŋa ti ken kara kuna. I da soro sikini kuna i ga sikki do a ra yundun batti ŋa ti ken kara kuna. Dantaxa yunga dabari gollu ku noxon ŋa ti ken kara kuna. Ho ho su ga ni naxanu yittu ko i ti ken kara kuna. Noxo su ga yi kuna i da golŋa ɲoku kini i ga katuno golŋa na moxo be kuna sécurité ke a ga ni sangalunde ke a ga katuno tele kane moxo be. Musaqanu be ga soro ku kama ti ken kara a ga ni population ku kuna i ga katuno kisini muku musaqanu ya ti ken kara kuna. Na tundi xa nanti kuna mi ga ri sikken dabari ti ken kara kuna i ga ra haqqila toxen dabari ti ken kara kuna. I ga fonta hinu be su dabari ti ken kara kuna katta gollu ku i ga katuno i demana gollu ku i ga katuno tele kane moxo be. Hay kelen ko tingana katta Mauritanie radio ka xorni, musun ko xoro be ga dabari ti ken kara kuna ke be ga ni Qur'ana ɲankandi ŋa ti ken kara, na wutu Suratul Baqara a katta Al Imar ya kuna i ga ra gollu ku i ga ra baganti ken kara kuna, na tuni nanti soro be ga sigi do Qur'ana xaran ŋa ti ken kara kuna, fadan panci xoro be ga dabari ke xati ti ken kara kuna, sartunu be ga do xaran ke batti ŋa ti ken kara, ma haqqila toxo be ga fonta dabari gollu ku batti ŋa ti ken kara kuna, i kadu kuncu daga na ni banganti ken kara kuna, musundu xoro ku i kini soro dantanto, i ga sigi do golle ke batti ŋa ti ken kara kuna, haqqan ke kungu musundu xoro kuna, i ga foti ɲaana gollu be ga mat ken kara kuna, katta gollu i ga tele kane moxo be ti ken kara kuna. Ya tuni xa nanti soro dantanto kun bogu ti ken kara kuna, na fadan pancun dabari kuna, katta Qur'ana ke baŋa ti ken kara, a ga xaran alhalon be ga mat ken kara kuna, sartunu be ga da batte ŋa, golŋan takilu be ga da batte ŋa ti ken kara kuna, taxasunu be ga do gollu ku batte ŋa ti ken kara, katta xaranŋen kara kuna, Qur'ana ke kuna ga fonta jokkinde moxo be kuna, na tuni nanti jamaane ke kuna, silami jamaane ɲa ni Qur'ana xaranŋen laxe ɲa ti ken kara kuna, ho ho su ga ni xara lemu ɲa ga di ga fonti i xaranŋu ni killu be ga mat ken kara kuna, kappalle mu kuna i sudi saydan taxu mbagandi ken kara. kun nan ni cigiro gollu ku batinga ken kara. Ho ho su ga ni xarallemu koy kuni karton Éthiopie killu benu ga bugu ti ken kara kuna karta sartinu do lahidinu karanga ti ken kara. Demanu benu ga dabarini karta xaranŋen karanga xadi kebe ga ni kuna yimmira ŋutenga a kartuno dabarini moxo be ti ken kara. Na su bangandi i do me naxa ti ken kara kuna kunsun xoro benu ga dabari ke xati kuna. Ya tuni kuna nanti kunsun kuya kuna sine su mi ga kunsun ko xoro dabari kun. Ho su ga ni gollu ku dengirne kani karta xarallemu ku ma ku benu yimmenu ga sigiri xorana ke tanginde nga ti ken kara kuna. Ya kartun heri ɲana kuna gollu ku kartun telle kani mungu ye ganta ɲana kebe su ga ni dina ndenge ndenge kani xadi mi ga fatampancu dantanto dabari kun. Ku benu ga tawi gollu ku a ga ni kuna ke soro xoro benu ga tawi gollu ku yiti ken kara kuna a ga ni tuwana xoro nga ti ken kara kuna. Yo xadi xanunga i ra wara karta kapalemu kus kaw mantonga ni tiga ni mama ni nawari moxo siringa kuna sikku benu ga dabari. Ho ho su ga ni dina ke wurgunde ɲa ga telle kani ma ga ni xorana ke xaranŋe nga ti ken kara. Wona katta wakatini kuta be dangan Dar Bayda ga bakka noxu be gan Elmina bayi nga ti ken kara kuna ka hunu benu ga sigi kebe kan ni kuna watu nga jayi nga ti ken kara. Magarini sida ke ke hakati kuna honnan kayu benu ga tawi ti ken kara kuna. Ira masalantan dabari i durundo me naxa ti ken kara kuna masalantan ku ga wurun gollu benu kamma ti ken kara. Ken na tan na tundi hay kelen ke kuna katno kisini musaqan ku benu ga do wati ke batte nga ti ken kara. Ministre be ga sigiri honnan kayaxu a do hatanu bakke jamane ke no nga ti ken kara kuna. A soro dantanto den kune ga daga tawi gollu ku yiti ken kara na sedantaxun dabari di ken kara kuna. Gollu ku gam fonta jokkindo gollu, i ga fonta jokkindo gollu ku yati alhalan benu kamma ti ken kara kuna. A da tundi honnan kayu kuna nanti ni sikkun xorondi kuna kebe ga ni kuna musaqan ku benu ga do watu ku benu ga do soron batte nga ti ken kara kuna. Ya katunu kisini kunga tuya moxon be ti ken kara kuna. Alhalan benu gam fonta dabari ti ken kara kuna. I da sedantaxun dantanto i da kumbagandi ken kara kuna. Maxa i da isketun dantanto dabari ti ken kara kuna. Kebe su ga ni ta iskisiyen do tangayenga. An fonta ɲana gollu ku noxo nga ti ken kara kuna. Kebe ga ti ministre ke toxo nga a do kapalemu kus kaw manto nga ti ken kara kuna. Yo a di xandi nga katta honnan kayu ku nanti kuna i ni sikken xorondi ken kara kuna. Ho ho su ga ni watu ku dammancu kaw manto ɲa i ga katunu gajange bakka jamane ke noxo nga moxon be. Magarini honnan kayu ku i ga katunu i sikkun xorondi moxon be kuna na tuni nanti kumbane kuna jamane ke jikken ni i kumpo nan kayo kuna na herɲa kuna i ga katunu sikki moxon be. I ga ku gajange moxon be xadi masalantan nga i durundo me naxa ti ken kara kuna sikkanu ga na ro gollu be noxa ti ken kara xadi. I ga katunu i bangandini i gi tuɲidini me katta daga i kani ko watu ku i ga katunu kisini ya moxon be ya. Wona katta Gorgol maraŋe ma debe be wakati na dangani mbuti ya ti ken kara kuna me ɲi xore daba ti ken kara. A ga ni kuna kebe ga ni festival nu benu ga dabarini sine su kuna name ndo xille a do namu ndo xille ndo wurge nga ti ken kara kuna honnan kayu ku benu ga ti ken kara kuna. Yo i kado hinu ku dantanto bangandi ti ken kara kuna. Na higo bagandi i durundo me naxa ti ken kara kebe katta xora fettenga ma humbe ga katta kuna. Théâtre nu joye nga ti ken kara kuna hinu benu ga fonta ɲana jamane ke no nga ti ken kara kuna. Lada xaso benu ga ɲo maxa gelli gani kuna hay kelen ki gari bagandi kuna ni tundi. Lenkire munga ga fonta sikku benu dabar na tuni nanti gollu benu ga ɲi maxa gani nga ti ken kara kuna. I ga masanku ni bangandi i danga ti ken kara kuna soro dantanto kuna kun xadi xarancu gulli ti ken kara kuna. Yo su xarancu ku benu ga ti ken kara kuna i da tundi xadi honnan kayu ga katunu i hirdindini gollu ku i ga katunu telle kane moxon be ti ken kara kuna. Yo honnan kayu ku xadi kun xada legentanu bagandi ti ken kara kuna. Ho ho su ga ni honnan kayaxu ɲa kuna katunu telle kane gelli ganni ma lenki kuna. Ya katunu daga na i gi i bangandini gollu benu kamma ti ken kara kuna. Soro dantanto kuna i da sedantaxunu kini ti ken kara kuna. Magarini kuna télévision ka ke yuma ken a ga ni Abdullahi Wul Ahmed Damu. A ga gollunganta killu benu bagandi katta télévision ka ke a daga sikki xoro benu dabari ke hakkato kuna. Ho su kuna gollu ku gam fonta sikkiri batten kuna. I da sedantaxun kini kuna ho ho su ga ni jamane ke muɲe kuna a su ga katu duwala kebe ga ni télévision ka ke ti ken kara kuna. Na tiga na mama kuna sikki xoro benu a ga ri dabari ke hakkate gillari do sasa naxa ti ken kara kuna. Yo mbut baŋe kuna i di tigandindi mamande nga ra katta télévision ka ke su kaw manto kuna. Sikki xoro benu ga ri dabari kuna sine su i ga na dabari kuna i ga katunu rin kuna i ga bangandi duna su ga wala ti moxon be kuna. Na tuni nanti i rigi sine ke xadi a na sine hillandi ɲa ti ken kara kuna. I ga ra bangandi ti ken kara kuna. Ya tundi xadi nanti sedantaxun ku wa kin ku benu ya ke hakkatiya. Ke sune xadi gollu ku i ga katunu telle kane moxon be xadi. Kebe ga ni kuna muɲu a do kun bente a ga fonta ɲana gollu ku noxo nga ti ken kara kuna. Na tuni nanti hay kelen kuna mi ga sigi do gollu ku battenga. Noxu su ga di ma ga ra duwari gollu ku noxo nga katta sedantaxu nga sine su ga gari mi ga ra golinganta killu bangandi gollu ku noxo nga fonta sikkida battenga. Jamane lemun coga duwala golle ke noxondi. Wona katta noxun be ga ni Tagantu baŋe ken kara kuna haqqan ke ga sikku benu dabari ke hakkate katta sahanden kara nga ti ken kara. Soro benu hay kelen kuna sahanden ga xoti dangan kuna ma kayitunu kitanden ga xoti dangan ti ken kara kuna. Yo kun kamanu hay kelen kuna i di xiri nanti kuna a su na lisayi ke hakkate kuna. Golinganta killu kurumbo kumbo ke hakkate kuna katta recensement ke baŋe nga ti ken kara kuna. Soro benu xadi ga ra juma inde bari kattu i soxon candunga ma jammun candunga ma kayitunu benu ga ma timmi hay kelen ki. Ya katunu i kamanu dema i ga katunu gollu ku i ga katunu i timmaninda moxon be. Na tundi xadi nanti xadi ke hakkate kuna i da noxunu bangandi ke haxatiya, katta bironu kusu kawamantunga xadi ga katno soro ku i gi sahana moxon biya kuna, a na siren taxa gilli an ga rini ma torde be ke katta Nouakchott ya kuna, gollu nga fonta timmene, muraxi su xadi an ga na daga, an ga na tirindi kuna, mi gara kona dangani, i ga ŋalla katta noxun benu ya kuna, xa ga katno sikki, xa ga gollu ku, xa gi timmandi moxon biya. Soro benu ga golɲanti ken kara xadi, kun xa xadi yiso wen koy ke haxatiya kuna, na tuni nanti ko su kani population koy koni ga katno rini moxon bi, ga sahini killu benu kamma ti ken kara kuna, mi gara koy yati ken kara, ku benu xa xotanu ngi kamma ke haxatiya, i na maxa sikka kuna, i na li, i na koni dangani kuna sahandu ku, i ga ɲana killu benu kamma ti ken kara, na tuni nanti jamani ke noxo mu mancu ani ke haxatiya koni gara kun killu mu ke haxatiya, sere su xota ngan kamma katta kayitin kara nga kuna, i da tundi kuna nanti i na li kuna holla ku muyinto ɲani, ya katoni i demana gollu ku ga katno telle kaniya. Terinkanu mari mo da xana watti xa terinkande, o da ku xibara kita sasa ni mugunda hay, o xempene xa dangani yera lenki katta kanu, o warni ke gan ko intaxi nga, o warna kona dangani hinu benu ga bogoti ken kara, o xempene xa dangani yera kuna katta journal ke, o wa haqqatana. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.